Suhuyi! Suhuyi! Yimna ka ti chaŋ ti ni malila shili kana maa. Suhuyi yimna ka ti chaŋ suhuyi suhuyi ka a ku lahi be duu wula. Eh, a ka duu. Zina, ka wula ka a yuui yiŋ la? Eh, ti yuuya nyin na mali shili. Oi, wula mi? Yimna a ma zina niŋ kana kpuɣi nɛma maa yina ka ti chaŋ. Oi, to ka ti ni kuli ʒina ti sɔŋ. Dini n-doya la, di bi dara ka ti lahi yɛn chaŋ. Man ni ʒiya ŋɔ, asiba ŋɔ man ku daŋ yibu chaɣu bihi ŋɔ mali li paaki paaki. Ʒiri bɛ na ti tuŋa, di bi dara ka ti lahi chana. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Di yi ku doya ka a ni di bi dari ka di kana yaa, bɛ ti zaŋ ni bɛ ti da ka a ka ka ti kɔhira. A wum so o wahala maa yaɣi. Bɔɣili n-yɛn kpuɣi ya. Dawan, n ni yaa ku yɛn yɛla n Fatima yɛltɔɣa ka a doya maa. Yuŋ la bia maa saɣisi n suhi. Ma ti sa kuloosi ʒii maa. Ka Fatima yɛn niŋ kani o yiŋa, mi sa yulimi ka o yɛn mali niŋ kana. Kai, pun naa bia maa yaa. Ka n chaŋ ti bo o yiŋ ka bɛ yɛn ni o kani. Mam ni kpahi m puuni ti a dagɔra sani ka o sa chaŋ maa. Pun Naawuni bia maa ɛɛn, di saɣiya o biɛɣu daa be. Bee wula ka a ni yɛli? Dawuni ka ni yaa ku yɛri ka yɛn ku faai doya maa. Baako, ka daɣu ŋɔ maa zuɣu ka ti ku diri wahala maa. Ŋɔ maa zuɣu ka ti ku diri wahala maa. Ti koli maa? Ɛɛn, ku lihi ma. Ti ni ku diri wahala shɛli zuɣu maa m-bɔŋɔ. Ku lihi ma ka ti ku be ŋɔ maa zuɣu n-diri wahala. Ti ma koli m-bala. Dawuni nyin na mi yɛri a yɛtɔɣa shɛŋa. N ŋɔya baako. Dawuni. Man kpahima puuni. Ti di ku yi ŋɔ maa yɛna ka gbubi bɔ soli. Ti di go. N go n-chaŋ ya? Mani ya tiri chaŋ Ankara. Dawuni Accra. Bako. Kan yɛra kan yɛra ka nimmohi kan yɛra yɛltɔɣa ka a mali ma lara. A ni mali nimmohi shɛli ka yaa n tiɛhi nyin ka laa nimmohi. N nimmohi gari a nimmohi. Dawuni, a yi sina ya ni zuŋɔ, a mi ŋun mi yɔŋɔ ŋun na mi chaŋ Accra ka a mi. Ka ti yɛli ni bɔɣa yɛn chaŋ Accra ti. Eh. N ŋɔya, Eh. a nya Ankara maa. Yɛliya ni a ku chaŋ Ankara maa ni nini pɔbi ka neera ka a yɛn nya liɣiri. Dawuni. A mi lihiri ti mini be yiŋ ŋɔ, koma maa ka ti banim maa ku ko laa hali nti dɔɣi ti. Bɛ ni dɔɣi ti ka ti gba be kɔbu maa ni, hal ni zombu gba ka ti nyari di puuni. Kulim kɔbu maa ni doyi shɛm. Kara ŋɔ zuɣu ka ti ku ʒiɛya ni ti kɔrimi. Bɛ ti chɛ ka chaŋ Ankara maa, dina n-so ti tab be nimaani bee ni bɛ nya liɣiri pam. Dawuni, a tɛhiri tɛha. Nyama, a yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli ka a ŋmahi. Ti mi ni kom maa binshɛɣu ka di ni, ti ni kɔri maa di bi niŋda. To amaa man ni yɛn yɛli a shɛm dawuni, ni ka a piri di zuɣu zaŋ chaŋ Accra. A yi piri di zuɣu zaŋ chaŋ Accra, a ba mini a ma ŋun nuu ka a yɛn chɛ ba maa. N na ku bɔri a mi ka nyɛ ni nyɛ a ba bihi ni bi kpɛm sani bee ka laa? To a ni nyɛ a ba bihi ni bi kpɛm sani ŋɔ maa, A ba, o di a nyini. A ma, o di a nyini. N-ti tabili a tizɔpaɣa. Wuni m-mi ka n yɛli maa. Shiri ku lihi m ba m-bɔno maa zaa ha. Dawuni, So a yɛn zo n-chaŋ Accra ŋun ka a yɛn so ka chɛ ba ti. Dawuni, To zaŋmi bɛ zaa yaha man waazu. Nyama a nyɛ kɔba yaa anfaani be kɔbu puuni pam. Baa na kɔri ka bɛ ŋmɛra laa a tɛhili Naawuni jaami bee binshɛɣu ariziki kala kɔbu puuni. Dawuni, Di zuɣu ni yɛli a shɛm maa tɛha n-di zuɣu. Dawuni, N na mi di a fila shɛli ka nir la hal. An di so yɛm ŋɔ ka n yɛra. Ka yuŋ maa yuŋ ma dabili pa yaɣa nyini yiri chɛli. A di ku saɣi ti o di yɛn yimla bɔha. Yim yi o suhu ni. Yi bi yi o suhu ni laa so laɣila ŋuni n-yɛli. Ka yi chaŋ ti be so sani ka o kana ti ʒiya gula. Ka wula ka ya yɛli? A niriba ŋɔ ni yaa bi kana yɔ ŋɔ bɛ yaa bɛ soya maa ŋɔ la dawun sa luma story kan ku ti kɔŋ ti o kam na dɔm na ŋɔ ti sa bɔɣa kpani bɛ yiŋ niŋda filera n ko n ko n ku ʒiya na ka di bɛ wula a pun bɔri koko na yɔ ŋuna a diri valiŋ pam paɣa kam dira n bɛ ka nyɛ Bako bako. Oh, dawuni. Bako bako. Dawuni, dawuni, dawuni. Awula yaba. Ai, na afura kan kubi. Ai. Dawuni. Pa nyɛ ŋuna a diri valiŋ pam. Hey. Bako bako. Bako maka, bako maka, bako maka. Ma dawuni. Ana sa bilwa. Sangar peto. Ana sa bilwa. Ana sa bilwa. Zawa. Bako bako. Dawuni, dawuni. Ado ka wuna yaa mu ama. Ai. Zoma ni utaye na yina gato. Don ku ma. Din wumma. Vuɣu ma ni utaye na yili gba. Ami yunga wula mbe sama ku jami biɛla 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 biɛla. Ai. To nyama. To ku kɔrima ka tankpaɣu duɣu tira. Oh, wuni mi. Wula a a a ti zo paɣa ka la na. Din ŋmaa bi doli ma mi ho. Na. Ka chɛ man bi nyaba ka man ku yim na. Akwai dawuni. Aro yi bɛ lahabali bɔni. Sai kan yaa ŋmahi nyɛ lahabali ŋɔ N ka lahabali shɛli ni shee nyin ku yɛli. Dawuni ti fanfuri ka wum. Ɛɛ afa pushani. Afa pushani mini o paɣa. Oi dali maa yi daa wum bɛ yɛltɔɣa maa nabira naan la halli. Ashee la ma pushani ni daa na ku tuui dɔɣi o bia maa afa pushani. So o paɣa maa ni daa na ku tuui dɔɣi aburɔfu ni zaɣ bilifu. Kula afa pushani ti yɛn guli nyaanga Ti maa. yɛn guli nyaanga afa pushani. Kimi biɛ yɔŋ. N zuŋɔ Yiri bɔri ka ko yɔŋ. bɔri o. Na din taɣa bɔri na do biɛni. So bia ŋɔ na pɔra ka afa pushani ŋɔ n-to ni o ti labi lana. Di saha paɣa ni ka o daa ku kpɛ maa. O ni kpɛna ti ʒini ma Fuseeni sani ka ma Fuseeni saɣisi ʒini ha. Di mi daa bi lan nyɛ Afa Piɛlli. Ka Afa Piɛlli saɣisi miri Maamliya. Ka Maamliya saɣisi ʒini ha. Ka Afa Piɛlli kuli saɣisi nti tabi o gbaaya. Ka Maamliya ŋme kuŋ niŋ, ŋme kuŋ niŋ. Ka niriba laɣim ti kpɛna ti bɔhi a, Maamliya ni Afa Piɛlli nyam bolo? Ahi, a ni bɔhi laa? N shiri ku mali a daamliya paɣa ka ti yɛn Ka ti yɛn paagi o. Zom naa n-kuli naan bili o ni a shɛli o ni niŋ shɛm o di zaba afa pushani. Ma bia maa bi di zuɣu yuma ata bala maa a burofu yuma ata bala a bi ŋɔ n be shɛm so yuma ata maa afa pushani kuli lan garigu so ni dali maa ni maa ka di daa bi lan nɛm maa yɛn nini ma fushee na ka o gbubi a mi mɛya n ti puɣisi kpe afa pushani duu o kpɛmina ka afa pushani ʒiya ka o kana ti ʒini o tɛhiri afa pushani yɛn garigu ka afa pushani bi garigu oi o gba daa ku jɛmi ŋari M bi garigu ni ka o kana ti zaŋ o maŋ saɣi so bee n-be pushani m-bo ti ni o bi garigu ka o ku saɣisira nti di pa o gɔɣu gba ka afa shɛba gba ŋme kuŋ na ŋme kuŋ na ni kuui kuui ti ni ku chaŋ ti bɔhi a ti ni ku chaŋ ti bɔhi a ni wula ŋɔ ni o paɣa nya m-bili o. Ka nyɛ ba, to chɛ ka n yɛra, a ni yaa na yɛli shɛm maa, o daa zuɣu a bi chaŋ shɛli. Nyama, din nyɛ din nyɛ eh, yɛltɔɣa ŋɔ a bi tooi yɛltɔɣa nya di daa niŋmi yaa eh, farifari doo mini Dagbaŋ doo eh, n daa gɔri chani luɣ shɛli polo. Dagbaŋ doo mi je farifari doo ŋɔ yɛlli biɛla biɛla ŋɔ. Ka di ti ʒiya ni bɛ yɛn laɣimmi kpe loori n-gɔn chaŋ tin shɛli. Bɛ ni kpe foolii, farifari doo ŋɔ o bela Dagbaŋ doo maa nyaaŋa. Bɛ ni kpe nti bi ti ʒini loori ŋɔ puuni, farifari doo ʒinila ŋ-ŋɔ, Dagbaŋ doo ʒini ŋɔ ka bɛ ʒini baɣi taba. A mi din daa niŋ shɛm ka loori maa ti yɛn lu, Dagbaŋ doo mi malila yiɣibu tim. Loori maa ni yɛn lu ka Dagbaŋ doo ŋɔ zaŋ farifari doo ŋɔ yiɣi. Loori maa kpɛbu shee, bɛ mi di pun bi tɔɣisiri o, dama Dagbaŋ doo ŋun pun je farifari doo ŋɔ yɛlli. Ka loori ŋɔ ti yɛn lu ka o zaŋ o yiɣi. O mi daa malila yiɣibu tim, yiɣibu tim maa kaman so yi ku ʒini tibu ka loori yɛn niŋ binshɛɣu, o ni tooi zaŋ lala nira maa pahi. O ni yiɣi yirina yaa, o ni yiɣi lu mɔri maa ni ka ti yirina. O viiri mɔri maa ni yirina ka nya o nyaaŋa ni damda. O ŋmaligi lihi ka di nyɛla farifari doo la ka o tapali ku booi ti ba kpe, ka kpe booi ti ba kpe. Ka Dagbaŋ doo maa suhi yiɣisi yaa ka o kuli la farifari doo maa tapaɣa ni kpa! Ŋun tahi ni piɛɣu Naawuni. Tapaɣa ni piɛɣu! Ŋun tahi ni piɛɣu Naawuni piɛɣu tumo. Dinzuɣu n bɔri ni n yɛli din nyɛla yɛltɔɣa ŋuna. Nyama, kum ŋɔ niriya, o ku tooi ti lahabali n-nyaŋ savelugu nira. Din na ʒi n-niŋ. O yɛltɔɣa maa cham ka n ti savelugu nira n-kana Kumbuŋ ka bɛ ti ti o Fanta ka o nyu. So bɛ ni ti o Fanta ka booni o na nyu shɛli ŋun saɣi ni iin ka bɛ ti o ka o kuna ka o ku gbubi li n-ti ni ŋɔ maa di na bi mooi ni chuɣu zaŋ zali ka di moogi. Savelugu nima tiŋgbani ni n-ku nya ma. A yi yɛn zaŋ li chani shɛm maa, man yaa yi gariti o ku yaɣi. Yaɣi ti sa malila kparibu chani. So Yaɣi kparibu maa o. Ɛɛn ti sa malila kparibu chani. Man yaa ku yɛn daŋla kunni. To din nyɛ shɛm maa. Din ŋuna ti. Naawuni zuɣu Naawuni yi di bi nam dama o di bi nam dunia o bi nam dunia gba. Naawuni zuɣu yiŋnima yi bilivi Naawuni zuɣu yiŋnima yi bilivi yiŋnima Naawuni zuɣu ni chɛ ka yi baŋ ti ni baŋ ŋuna Naawuni ku nam ti mi ka boli dam yuli. Ti ni ʒiya ŋɔ biɛɣu nyuli ka ti bi nyu to ti bi lahi nyu n yi bi nyu dam n ku nyu kom Naawuni daa pun namla ti nima to ti ni duri n kpali nyɛ dee dayili ka ti chani ŋɔ. So zuŋɔ to koliba ŋɔ maa ni ka n yɛn kpe. Mana wuro ka o vie ka to mana wuro Okay, na cha na kana na kana. Afa na zo abin yama yo. A ku nyama ni sar ŋɔ ni chani ŋɔ ka a zaŋ a maŋ na ti nyama la. Ni kɛra zani ma. Zani bɔɣa yi niŋ ma kpe. Ban suɣulo, ban suɣulo zani ma. Zani ma. A naŋ bɔɣa bi ba ma. Ban suɣulo, tuma bɛ wula. No. Ti gbera ha. No. N di bɔri a mi biɛla ni mini a di fiila. Ban suɣulo, ban suɣulo wum ma. Ba di ʒiya ŋɔ Ban so suɣulo na ka wum. bɔri ma. Ban suɣulo ka wum. Ka yi ŋɔ ka m be. Tin shɛli ka n yina n kana kpɛ maa. To mi ni yi tin shɛli kana maa ni nyaa maa di niŋ tasim pam. Yi di bɔri ni mini a ʒini n di fiila biɛla. A wumya? Ban suɣulo wum tima ka mini a ʒini. Ban suɣulo. N ka shɛli noli ni. Ban suɣulo. Ɛɛn a mi a be shɛli noli ni a ka shɛli noli ni Naawuni ŋun ni bɔri shɛli ka o niŋda. A baŋ la ti ninsal na ti ku tooi baŋ ŋun be shɛli noli ni. So biɛhigu ka ti bɔra. So paai so chɛ a mini a ʒini biɛla ka ti zaŋ ti hankali pahi Wato taba. ka daa bɔrimi ni bɛ yi naan yihi ma waazu. Ka waazu ka n yaha yɛn bɔri ni n zaŋ a hankali ti a ka a gba zaŋ a hankali ti ma. So pahi suɣulo ka ti ʒini biɛla n suhiri a mi. Pahi suɣulo a wumya a wumya masa. To amaa mali n yiya naa a waazu yi kpɛma maa ni chɛ ka a baŋ Ka ni waazu ka waazu yɛn niŋ a. Ka nyɛ yiŋɔ waazu. waazu yihiriba maa. Ka waazu ka yɛn niŋ a. Pahi suɣulo a wumya. To to yɛlima yɛlima. To alaafee ka n ni bɔri a maa n kamina yiŋɔ ni ti bɔri tumtumdiba to mi ni kana tumtumdiba bɔbu mi ni di nya a ni ʒɛ shɛm maa di di nyɛla ninvuɣu so bee ninvuɣu shɛba ni di kana yiŋɔ ni ti bo ma ka di naan tooi biɛni ka mi nya ni shɛm ŋɔ maa ka di bi niŋ ma nyaɣasi ka n di bɔri ni m mini a ʒili ka n tɔɣisi a yɛlimaŋli soli zuɣu ni nyɛ shɛli a di wum ti ma ka m mini a ka ti sa ti di tab daanfaani a wumya ka ti sa ti di tab daanfaani biɛɣuni domi m bi mi a ni nyɛ so a mi gba bi mi ni nyɛ so Dini m-bɔŋɔ Ankara. Chɛ ka n yɛla to chɛ ka a ni nya a ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa di zaa m mi di zuɣu ka di yi bi ku nyɛla ni zuɣu ninvuɣ yoya maa yili m-bɔri ni bɛ maŋa n-nyɛ ya. Ban pini zuɣu koya gba ti ni bi wum bɛ yɛtɔɣa di ku be ki yinim ban zabiri be ka mo gbaai ŋɔ maa n yɛn yɛli ti Masa yɛtɔɣa. paai suɣulo sani maa n ni bɔhi a yoo a yuli. Yɔɣu zaa man ka bɛ booni Alaama alaama. A so ku boli a doo maa du shɛli maa maa gba ŋɔ maa a mi ni yɛltɔɣa pam ka di yɛn zaŋ ti a maa alaama nyɛla bɛ bo. Alaama alaama di balibu zooya pam. To alaama balibu ni zooi maa ti ʒiya tam shɛli a ku tooi baŋ ninvuɣu maŋli a mi ku tooi baŋ ninvuɣu yoli n zabiri ŋɔ maa zuɣu bi wuhi ni ninvuɣu yoli n nyɛma a wumya di zuɣu n bɔrila ni yɛn niŋ shɛm ka a sa di n daanfaani maybe biɛɣuni ka n gba sa di a daanfaani domi ti ni mi zuŋɔ maa ti bi mi biɛɣuni. N ŋɔ yaa a zabiri zuɣu bi wuhimi ni ninvuɣu yoli n-nya. N gba nyuri dam bi wuhimi ni ninvuɣu yoli n-nya ma. To lala zuɣu n-chɛ ka n taɣi zali maa a baŋ laabu ma ni kana maa yiŋɔ ka a kɔŋko m-beni bee a ko a kɔŋko m-beni amaa niriba beni ka bi nyuri dam ka n bi boli ba. Wɔ yiŋɔ da nyuri gahiya. N yaa maa shɛba beni Chani ŋɔ a chiri yiŋ ka chani ŋɔ maa. Ee to paai n suɣulo a ni chani a chiri yiŋ maa man bɔrila nyini ka a chiri maa ka m bɔra so m bɔra ni m mini a di fiila a baŋ laabu tuma maa n zaŋ a mi chaŋ Ankara kaman yina o a gbaai la so Kara Ankara ha ka a yina ŋɔ. Woi to n mi ni yi Ankara kana kpɛ maa tumtumdiba ka m bɔra ka kana maa to m mi ni bɔri tumtumdiba ka kana maa lahabata ni nya a maa a biɛhigu ni a zaa di wuhiya pam ni ni bɔri tumtumdi shɛli maa a di wum yɛlimaŋli ti ma n-ti a tuma maa biɛɣuni mini a zaasa na nti tabi daanfaani. A mi yɛlimaŋ shɛli ni yɛn yɛl a maa, n yɛl a di niŋ taali bee di ku niŋ taali. To, to a yɛltɔɣa ŋɔ maa di di viɛla, bɛ mi yɛli ni Ankaranim maa bɛ karigirila niriba. Mm-mm, ti ku kariga. Naawuni zuɣu yi karigi ma m bi yɛn sɔɣi. Paai suɣilo, Ka zaŋ ma chaŋ. paai suɣilo, paai suɣilo. N ŋɔya ni yɛli shɛm maa, n yi kpɛri a so m-be nimaani. M bɔri tumtumdiba. Tuma maa mi galisiya pam. A mi airport ka a bɔra, driving ka a bɔra, a gba ku bɔri ni a ku nyɛla dahaya tumtumda. Bɔ n-nyɛ airport? Airport, alepile ni laani luɣ shɛli polo maa, alepile ni luri luɣ shɛli polo ni bɛ yi chaŋ ti zaŋ shɛba silimiin tiŋa. Wai, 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 di nyɛla ŋuna di ku gbaai ka alepile ti lu marigu maa ka n kpɛya. Oi, Zarima, oi, wai, ninsal yi bi gbi, ninsal yi bi gbiri ka a neeg o neebu to, alepile bɛn lu m-mariga. Marigu maa ti ni gbahi ma alepile naan lu m-marigi ti. A baŋ la, di zooi paai n suɣilo. N di bɔrimi ni n yɛl a yɛlimaŋli. Bini ŋɔ maa, bini ŋɔ maa, ka a di chɛ li dibu. Ka di yɛri ka gbaari li. A di chɛ li dibu, a baŋ la boo, ka n di bo soli n-zaŋ a chaŋ tiŋ maa ni, ka a ti niŋ wula ka a ti nya lala tuma maa n-tumda. Di ka lahiʒibisi ka biɛɣu ka a sa ti leei dahin shɛli ninsala, ka bɛ ni di tɛhiri ni a ku paai luɣ shɛli la, ka a ti gari lala zuɣu. Dagbaŋ kpamiya ni bɛ ti ya ni a ku kuri kuɣu. Di tu ni a mɔni saɣim ka niriba di. Di su ni di kamaana. Di ka lahiʒi ka di nya yiŋ ni n-di ya ni a nyuri dam maa ni a yɛn bahila yoli. Amaa n di zaŋ a chaŋ nimaani. A di chɛ lala bini ŋɔ maa dibu ka n di zaŋ a chaŋ nimaani nti zaŋ a niŋ tuma maa ni. Biɛɣuni a sana ti lahi kana yɔ ka bɛ taɣi nina yuuna ka bɔri bɛ so. Ah! Ka ti ni daa yɛli so ni o ku niŋ binshɛɣu ku niŋ binshɛɣu ka ŋuni n-ti bɔŋɔ? A baŋ laa? To di pa taali, Dagbaŋ kpamba m-bi lan tam ka yɛli ni Naawuni mi ninvuɣ so ŋun gbuna piɛla. Ka ŋun ʒi n-tam piligu. Ka mani ka lan ni ŋme so gbuni paɣ a bi ŋahili maa. N ŋahira n-ŋahili ka a deei tampiligim piɛlibu, tampiligim mini zim din lee piɛla. Zim piɛla nyaŋ tampiligim. N to. To a yɛtɔɣa ŋɔ maa. Naam. Di bi niŋ bɔ zuɣu. To. Ni yuli di zuɣu yaa. Ka a yuli di zuɣu ka nya a luɣili domi m bi mi a yuli. Ai ma ŋuna a ku nya dayili ŋɔ maa to dinni ka m be saha shɛli. Ɛɛn n ka yɛn bɔri ni a chɛli dayili maa ŋɔ chɛli din yɛtɔɣa. M bi lahi bɔri ni a yɛli dayili maa yɛtɔɣa. Domi n si zaŋ a chaŋ Ankara ka a ti niŋ ni ŋɔ mani n dila duu a ti li maa ya ʒi. Ankara bɛ bi nyuri dam boo? Bɛ nyuri amaa ti ni be luɣ shɛli polo maa bɛ bi nyuri dam. A gba a ni yɛl a shɛm maa di zuɣu n suhir a mi. M bɔrimi ni a chɛ lala bini maa ka m pali alikauli ka shiri ʒi a chaŋ ka a ti baŋ ni n ni niŋ zabiri ŋɔ maa shɛm maa ka ninvuɣ yoli n-nyɛ ma. A ti nya ninvuɣ so ŋun niŋ ŋ-ŋɔ maa, di bi wuhi ni ninvuɣ yoli n-nyɛ o. A wumiya? To, n wumiya. A gbaai ti ma boo? Kpaŋ maa maŋ pam, ka a tɛhi di zuɣu ka n sa ti kana, ka a tɔɣisi ma di yɛlimaŋ ni nyɛ shɛli. O, ka a wumiya a chaŋ ka dundɔŋ tari la? Abba, daɣu ka a bia ni chɛ ka a yɛli hal ka a ku nya. Naɣ yi ku chɛ o nya zaŋ ti dama a ku yɛn yɛrimi ka bɛ nya a. Paɣa n-ʒi kpe ŋɔ bela yaa ka yaɣi kpaŋ ni shɛm. Ma. Oi, Dawuni, ni wula? Naa, ka wula ka a daŋ tuma ni yiŋ kuna yaa wula? Alaafee? To, ma alaafee. Ma ni kuna shɛm maa, zuŋɔ tuma kani. Ti ni ku chaŋ, ti ku chaŋmi ti ʒiya la hali ka ti darɛta maa ti yɛli ni ŋun bɔra ni ŋun kuli ma. Ni nɛma bi kana, neen shɛli ti ni yɛn zaŋ tum tuma maa bi kana. Ka m mi yɛn yɛri ŋ-ŋɔ, a yɛn ni kuna di so, dama yɛn bela tuma ni, ka yɛn ni bela tuma ni tum tuma, ashee m bi tum tuun shɛli. M mi ni daa sa n-gaari maa zali soli guli nyaaŋa maa maa, ka mi lee yɛn yɛri ŋ-ŋɔ, n yɛn yi kana yaa, n yi kuna, n ni labi ti bahi sali naagi. Di so ni n do tuma ni. M ma wula a ko n-ku ʒiya? N ko n-ku ʒiya maa mi a ba ŋun bi ʒiina o ya. M ma, ka bɔ ka yi duɣi? Voya bɛni duɣiri. Man ʒimi yaa yi chaŋ kuna, a lee n-nyɛ bɛla na ka ti lee chaŋ ti yaai kawaankuruga ka da ʒiɛri na ti duɣi. Ka lee lihi yuŋ polo nya a wula ka Naawuni yɛn niŋ ti. Ka din ka a gba chaŋ kana ti yɛli shɛm ŋɔ, n lan malila ni yɛn yɛli shɛm. N lan ka ni yɛn yɛli shɛm. N yi chaŋ ka Ŋɔ yɛla m-bala, dama gba ni ʒiya ŋɔ kuɣa jɛnjɛnjɛnjɛn ka n sani. Wa! N yi kpɛrila n naɣ zaŋ o laɣiri ti ma ni n zaŋ sɔŋ o, tɔ m bi chɛhi lala liɣiri maa ka n zaŋ ti a yaa, ka yi lihi duɣi ka ti di. A zaŋ ti ka ti di, ka o ti ka a ti bɔri li ya, yaɣa ti yɛn nya n-yuli. M ma maa mini ma yɛtɔɣa, o ti ko yɛn bɔri li la, n ni nya o bini bɔni labisi n-zaŋ o bini zaŋ ti o. Wa! To, Dawuni, naa niŋ a barika niŋ a ni. A ʒini ti kuŋguni duma Naawuni chaɣiri li ti mahili. Di ŋɔ ma O di ŋɔ naan maa. niŋ a barika niŋ a ni. A ʒini ti gungu nua naan chaɣ li ti mahi li. O Wuni mi be duu? Wuni mi? To bu di bɔi ti bɔŋɔ. A kuli booni o kuli be duu, a mi tumbu ka o lee kuli be duu maa ni. To ba lee ku niŋ n duu ka ma ku boona ka a ku fam be Di duu bi bɔ ka a nya, di niŋda? bi nya n chɛfiri. Di mi yaa ŋun nyɛ yoli M maa nyɛ bi to la ka n yɛn ni buo maa. Saha shɛli kam zaa bɛ ku booni o ku fam be mi ku yɛn yɛli a yɛm ni n chɛl o n chɛl o. Saha nyama di chaŋ nti yaai kawan kuriga ka da ʒiɛri na. Di chaŋ ti kpalim a tab maa ni niŋ n yoma lɛbigi ma. Nyama wuli mi labimina. Cham ti bɔbi bɔbigu. O chɛma, zaŋ a yɛli chɛma. Ya lɛbigi ma. Ya chɛlo. Ka a gba lan yɛl o pam ti yaɣi a yɛl o la bia m-bala o yɛn birigimi. M maa yɛl o, Tɔ ŋ-ŋɔ maa ka a yɛra. Ŋ-ŋɔ maa ka a yɛra. A daa wum ka wula ka a ti kana ka a mini a ma ti mali naŋgban kpeeni? Ni wula? A ku yɛrila a ti yɛra maa. Ni wula? Alaafee ka yi mali naŋgban kpeeni? Baba naa n-deei so. Ami, ami. Ah, Dawuni, alaafee ka a ti daŋ wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ kuli na la? M baba alaafee, dama shee ti ni chaŋ tuma ni zuŋɔ, ti ku chaŋmi ti ʒiya. Ti bi niŋdi binshɛɣu. To, ka dareta maa ti yɛli ni ni neen shɛli ti ni yɛn zaŋ tum tuma maa di bi kana. Di zuɣu ni ŋun ni kuli, ŋun kuli ma. To ŋun mi ni baŋ ni o ni ʒiya, ŋun ʒiya. To mi daa sala gaarila zali shɛli shɛli guli nyaaŋa la. To kaman lee yɛn kuna yaa, yɛn ti n ti bahi sali naagi. Dawuni, a yɛtɔɣa ŋɔ niŋ pali. M baaba yɛlimaŋli. Ayi, Dawuni, To. Yɛlimaŋli ka n yɛli maa. To. Mi ka nyini n-nyɛ n nimbila. M bi vuuri tuui so pahila nyini Dawuni. Nyini n-nyɛ ma Dawuni. Di zuɣu di nyɛla yɛlli kam. Nyin baŋmi, nyin yɛli ma di yɛlimaŋ ni nyɛ shɛm ka dihi ti yɛn kpɛla di ni ka ti baŋ ti yɛn kpɛri ni shɛm. M baaba yɛlimaŋ ni ku yɛli shɛm maa laa n-nyɛ. To Naawuni beni. Naawuni beni. Naawuni beni. Paɣa dede, ka ti ni ku yɛli ka a fo n-ʒiya maa, wula ka a ʒiya laa? N lee ku fan ʒiya, m bɛ zani ʒiya, nyin kul bɛn niŋdi a zansi biɛla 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 biɛla. Din ka nyin yi ku zaŋ a napɔŋ ŋɔ kul tib, nyin yi ku chibi yaa chibi, nyin ku yi biɛɣu yɛli suhuyini ka wula ka ti yɛn gbaai. Naɣi man ku wolisi niŋla zuŋɔ dibaa mini ʒi dari maa, n ni zaa mi la maŋ zuŋɔ dibaa ayi ma ka n chaŋ mɔɣu ni. So ni bi mi ni yɛn niŋ shɛm n niŋ maa, amaa gba naan kul mɔrigi biɛla, nyin kul bi damda. Naɣi a yɛn kana ka n niŋ zali ka a di, zuŋɔ a ni kana maa, a nyin di a. Ka din ka a bɔri ni n yɛli? Din ka a lee bɔri ni n yɛli? Yi paɣaba ayi n-ku ŋmani nuhi maa. So din daa beni ka m mina n-dira ka ti diri ka nyura zuŋɔ din ti kani maa ka a nyin ka hankali shɛli. Eh? Shee n-chaŋ ka kana ka a yɛli ma yiriŋ. Eh? N-chaŋ ka kana ka a yɛli ma din ka a yɛn ni niŋdi li. Ka ti zaa bia m-bala. Dawuni nyɛla ti zaa bia. Dawuni yi niŋda, mani n-niŋdi maa. Di yi daa beni ka n niŋda, ka ti lan kani ka Dawuni deei ma niŋda. Bɔzuɣu ka nir pun dɔɣiri bia? Ka bia, a ni dɔɣirila bia ni bia maa ti yiɣisina nti deeg a bee a dɔɣirila bia ni bia maa yiɣisina ti n-ʒiya lala? Ka Dawuni ni deei ma maa, din ka a yɛn ni lan niŋ? To bɔhim Dawuni ni din ka o niŋ. Din ka o bi niŋ. Bɔhim o ni din ka o niŋ. Din ka o bi niŋ. Ni ʒi da maa ti sɔŋ maa, din doya maa di bi da, ka n wolisi n-wolisi gili, n gba bi mi ni yɛn gbaai shɛm. Din ka Dawuni bi niŋ. Din ka Dawuni bi niŋ. Din ka Dawuni bi niŋ m-bɔhira, ka Dawuni n-kpalim bɔhi ti mɔna, A baŋ ni fiɛma daanbee ŋɔ ka a nya n-nya o yuun ma shɛm? Kuma n yaag a noli kana, ka n kul zaŋ daanbee ŋɔ fiɛma viɛnyɛliŋga ka a nya n-nya. Di saɣiya, Naa n-di n suhu, di saɣiya. Naawuni kul dila nyin a suhu, a suhu ka Naawuni yɛn di. N lihiri ma kpin shɛm. Kuma n yaag a noli. Alaama alaama n daa yɛla chɛli dam ŋɔ nyubu a nyɛ pumpɔŋɔ a ni niŋ fain shɛm. Naawuni zuɣu dam maa di nyubu maa a yɛn baŋ ni dam nyɛla doo faashee a nyurila dam ka ti chɛ dam. Man maŋmaŋa ni daa nyuri dam maa saha shɛli maa man maŋmaŋa kamani n daa lahi yuli n maŋa ka n kɔba ku yinyi sansaya n-ŋɔ ka di naan ŋmanila irin zahim kpimpɔŋ. Dam din bi kuli saɣindila daadam zaa. Antire, na, ni tuma, na, yiŋ be wula, ti gbihira, ka baa be wula, gafara, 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 m bo ni m birigila mɔɣu ŋɔ hal labina. Ami, ami, ami. Alama maa n yi kpɛrila maa ba m-bala maa. Kula Dawuni. Dawuni? Dawuni ba m-bɔŋɔ? Dawuni ba m-bala maa. O To n zaŋ o ŋuna m-paai man jɛni nti be bɛ ti ku puhi kpariba kaman be dinni ka o beni. N ko n-deei zaafi. N lihirila ti ni daa chaŋ yi yɛn kpariba ŋɔ ni. N nabi ka Dawuni waya n-kuri gbuni o shee ŋɔ zuɣu. Cha n daa chaŋ kari gba wala yɛla ni yɛla. Hey, fomya vuri. Chamiya. Zuŋɔ n-je vuri yɔɣɔ. Wula alaafee alaafee Daspa. Na tuma bɛ wula Na. N bɔ muɣisi yɛlima Ba na n-deei suhu. Ami. M ba n kamina ni n ti yɛl a ni yɛtɔɣ shɛŋa ni yi be maa ni zaa n yi di ni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ din tariga. Wula ka a yi be? Saha ni yi ku chani n-gabiri nɛma maa ni yi ku nyuri dam n-nyuri shigaari n-nyuri vari maa din zaa m-paya ninvuɣ so ŋun lan yɛn dila bindira maa din zaa shɛli. Miri ka a che. A mi miri ka a che. Kul nyuma. Ma ka a ko n-nyɛ m bia? Hmm? Ma ka a ko n-nyɛ m bia? A bi nyari bambala maa? Mani ka a yɛn ŋma ʒiri. To ku nyu ma, mari niŋ a nyaɣisim ka a nyura. Bia ŋɔ lee bɔŋɔ. Hey, di pa nti che. Di pa nti che. Boli maa ma bee duu ti ma. Ʒini ma. Yaɣa ŋun dan chaŋ ka a chaŋ ka bi kpabi o ka ʒi tahapɔŋ maa labi na ti zaa. Yi tiŋa yi je chandi ŋɔ maa di biɛri mi pam. A saha ka a je tabsim zaaha biɛɣu pam yi ku chaŋ a bi paai yi ku chaŋ a bi paai di gbunni mi lee nyɛla dini. Alaafee. Alaafee. A chaŋ saɣim pam. Alaama ka zaŋ ba kana ti tima ti yili ŋɔ pumpɔŋɔ ŋɔ gaafara shini Alaafee ka ni bia maa o chaŋ o nya bini maa. Ai ka saha ka ma din ka n yo ya bia ŋuni bi chaŋ ka yi ni o chanimi ka bi paagi o. To ni bola na yɛltɔɣa shɛli zuɣu yaa. Alaama n kpɛna ni o yɛltɔɣa yaa ka n ni yɛn yaa maŋmaŋ kamina ti ʒini wum ni ŋun taɣimi ma yɛn yaa kamina ka o dii tɔɣisi ka wum. Alaama go on chama silimiinsi yɛli ni go on. Alaama nimmohi yɛltɔɣa ka a shiri yɛri maa. M ma nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛri maa.